Hello, mienh muoz aac, yiem mborngz nyei fai oc. Ih hnoi aengx maaih ziangh hoc ndau wuov dorh jienv mienh muoz mbuo yietc zungv caux yie mbuo mingh muangx mv dauh gorx gorngv nyei waac oc. Yiem naaiv norm video naaiv yie haiz ninh gorngv duqv maaih ziex nyungc nyei, gorngv daaih yie haiz longc duqv zuqc nyei. Aengx gorngv taux loz-hnoi nyei jauv maaih camv nyungc camv hoc. Mienh muoz aac, maaih ziangh hoc naaiv se manc-manc muangx jienv mingh oc. Naaiv ndaauv deix nyei. Laengz zingh camv oc. Gorx aac, fungx gorx nyei video daaih bun yie mbuo dauh daaih dapv naaiv qongx oc. Aengx laengz zingh ndau wuov mienh muoz ziex dauh benx mingh mangc wuov oc. Gengh laengz zingh camv hoc mienh muoz aac, baengh orn nyei oc. Bye bye oc. Gorx-youz doic, laengz zingh oc. Camv hnoi deix mv duqv gorngv a'nziaauc, butv deix in. Gorngv diqv dien, yietc hnoi gorngv diqv dien, yietc hnoi gorngv diqv dien. Gorngv mbuo hnyangx-jeiv hlang daaih, zueiz jienv ndau wuov, ndau mbaangh kamx ga'hlen, haaix zanc mba'tatv yaac maiv hiuv. Maaih haaix nyungc hnamv duqv cuotv haaix nyungc gorngv daaih a'nziaauc, benx nongc deix nongc, mv benx nongc deix gorngv guangc, mv benx haaix nyungc, mv zuqc njiec buonv. Gorngv deix a'nziaauc waac an jienv naaiv, gorngv mienh gox mienh se daaih ziangh hoc nangv jienv daaih, hnoi-hnoi beqv jienv daaih. Mienh lunx mienh, coqv jaang hlo, se gan jienv hlo, gan jienv lorz jaa dorng, gan jienv zoux mienh seix, zoux banh zeic. Yie mbuo mienh gox mienh daaih maiv jauv mingh aqv, jomc jauv aqv, fatv jienv daaih aqv. Se daaih gorngv daaih bun nqa'haav hingv gorngv zeiv-fun oix mangc se daaih zoux gouv zunh, mv oix mangc corc lopv guangc mi'aqv. Hec nyei mv aqc. Yie mbuo yaac gorngv yie mbuo yaac mv zuqc njiec buonv. Se mbuo gorngv hnangv, mv zeiz hnangv loz-hnoi wuov. Gornx oix mingh nqaapv fangx naaic zuqc lorz hnoi, mingh ndiev mungv ndiev janx wuov, mingh nqaapv fangx. Ih zanc mv maaih hnangv naaic. Hnangv nor, se daaih jiez gorn gorngv i joux an jienv naaiv ndaangc se daaih lomh nzoih caux jienv muangx gorngv a'nziaauc. Ih hnoi naaiv yie gorngv waac naaiv, nguh ndau wuov fiem-caauv hnyangx 8 hlaax 15, 8 hlaax 15 naaic, zinh ndaangc ninh mbuo gorngv ndau sou nyouz oc, ninh gorngv baac yuoqc sic uv sic zong ciou, jouv yuoqc cor jouv zongx yaangh yic, sic yuoqc lic cuon sic han laih. 8 hlaax 15 naaiv ninh mbuo gorngv zong ciou, zong ciou ziec. Ndaamv-cun oc, mbuo nyei ndaamv gorngv ndaamv-cun nyei lungh ndiev nyei ziangh hoc, zoux cun zoux mouc, cun-gaeng ndaamv-cun ndaamv-mouc, sic zong ciou, jouv yuoqc cor jouv zongx yaangh yic. 9 hlaax saeng-9 naaic loz-hnoi mienh se gorngv naaic cun yaangh. 9 hlaax cun yaangh naaic, 9 hlaax saeng-9. Loz-hnoi mienh zuangx in lungh ndiev ninh mbuo dongh naaic cun yaangh naaic zuangx in, norm hnoi naaic zuangx in nongx, cuotv duqv nongx. Haaix dauh yaac gorngv zuov jienv taux 9 hlaax cun yaangh zuangx in. Liuz, loz-hnoi nyei gouv-laic, ninh gorngv mbuo naaiv laangz zong, gorngv ih hnyangx haih maaih cing-jaa, maaih cing-jaa yinh. Loz-hnoi naaic se cing-jaa yinh se gorngv taux domh cing-jaa orqc. Ninh mbuo gorngv baaix dorngh, maaih gorngv hopv i dieh diuv, gorngv i muonz buo hnoi zoux domh cing-jaa. Ih hnyangx naaiv gorngv oix zuqc maaih cing-jaa yinh nor, ninh mbuo naaiv 9 hlaax saeng-9 naaiv ninh mbuo zuqc koi dangh nzatc sing, koi nzatc sing, koi naaic, koi tong mingh, ih hnoi taux dong, ninh mbuo horc cing-jaa zoux nyungc naaic, weic gorngv bouc tong mbuo nyei gorngv wuov laangz zong, gorngv Bienh Bung deic ziouv yiem yaangh yietc leiz oc, gorngv ih hnyangx maaih cing-jaa, maaih cing-jaa yinh. Ninh mbuo koi naaic nzatc sing daaih gorngv bun yiem yaangh lomh nzoih hiuv hnangv nor. Maaih mienh gorngv nzatc, loz-hnoi waac ninh gorngv fanh diqc, fanh diqc, wuov, gorngv diqv dien daaih bun mienh muoz-doic hoz baan muangx. 10 hlaax naaic se gorngv sic yuoqc lic cuon sic han laih naaic, weic gorngv 10 hlaax naaic ninh gorngv bieqc, geu bieqc dong hlaax taux lungh juangv lungh aqv orqc, lungh namx lungh nyei ziangh hoc taux. Joux waac ninh mbuo gorngv daaih haaix jaax hnangv deix m'bung ndau nor, ong nor mv baac gox mv baac maiv hiuv benx, guaix muv jienv gorngv, gorngv daaih bun mienh muoz-doic gorngv muangx a'nziaauc. Mv zeiz gorngv gengh gorngv daaih Zien waac gengh benx longc nyei, jienv nyei, mv zeiz hnangv naaic. Gorngv nziaauc waac. Jiex daaih oc, yie gorngv taux diqv dien naaiv loz-hnoi, loz-hnoi mbuo mienh nyei gorngv zoux nyanc zoux hopv nyei lungh ndiev caux ih zanc nyei lungh ndiev naaic ninh mv fih hnangv. Yietc janx waac naaic gorngv yietc yopv oc, yietc yopv caux yietc yopv mv fih hnangv. Ninh ทันสมัย bieqc jienv daaih. Da'yietv ninh se gorngv zoux haaix nyungc yaac mv hiuv. Da'nyeic jiex daaih nqa'haav torngx, da'yietv torngx haaix nyungc yaac mv buatc. Da'nyeic torngx se buatc deix hnangv nor, deic-bung lungh ndiev yaac tiuv jienv mingh. Mienh nyei ziangh nyei lungh ndiev seix zaangc lorz nyanc lorz hopv yaac tiuv jienv mingh. Loz-hnoi mienh naaic, loz-hnoi mienh naaic, dorh mbuo mv nzong liangx-ndeic naaiv zoux cun-gaeng cun-mouc, zoux cun zoux mouc naaic, zoux liangx-ndeic daaih gorngv zoux da'yietv an nzopv-hmien. Da'yietv se gorngv hmuangv doic mv maaih zei mv maaih naanc. Nyeic daaih se gorngv maaih hnaangx gaux nyanc, weic zaangc houx mienh, weic gorngv zaangc horngh mienh aqv. Nzauh hnoi naaic, dongh norm lungh ndiev hnangv nor, maaih hnaangx nyanc, maaih lui-houx zuqv, gorngv yungz nzoih jai, yungz nzoih dungz, buangv nzengc daaih biauv-hlen biauv-ndiev, se daaih bun duqv gorngv zaangc horngh mienh, gorngv jiex duqv hnoi nyei mienh aqv. Gorngv ndau maaih saeng-kuv, gorngv yiem nzoih ndau gaengh mbaeqv, ndau gaengh ndaangc ndutc ndutc, mbuo ba'ziouv daaih gorngv naaic, jorm hnyouv haic mbuo nyei mienh seix gorngv njien-youh aqv, benx gorngv kuv mienh. Maaih deix gorngv maaih zinh maaih nyaanh oc, zoux cun zoux mouc, gorngv maaih deix diuh baav nyaanh daic, ninh mbuo mingh biopv jienv ndau-ndiev, ninh mbuo yaac mv siev mv duqv nongc oc, liouh jienv. Gorngv ninh mbuo maaih gorngv ninh mbuo nyei nyaanh daic biopv jienv ndau-ndiev se ba'ziouv ganh jorm hnyouv, deic-bung mienh yaac maiv dauh hiuv, funx duqv gorngv zaangc horngh mienh. Loz-hnoi mienh naaic ninh mbuo gorngv, butv-zoih mienh naaic gorngv beuc an jaa naaic, joux aac, beuc an jaa naaic, dongh norm lungh ndiev nor mbuo mienh naaic mv baac gengh mv maaih lorqc, beuc an jaa naaic. Janx nor maaih lorqc, beuc an jaa naaic. Yie wuov zanc mbuo loz-haaix mienh gorngv mbuo laaic duqv nziex, beuc an jaa naaic benx haaix nyungc oc. Naaic se gorngv maaih nyaanh, maaih nyaanh mingh taux 1 laanv oc, beiv taux ih zanc naaiv, haaix dauh maaih nyaanh taux 1 laanv naaic, zaangc horngh lungh ndiev maiv maaih nyungc ndongc naaic butv-zoih, maiv maaih haaix dauh ndongc naaic benx aqv. Beuc an jaa, maaih 100 waanc nyaanh mienh. Dongh norm lungh ndiev nor mbuo hnamv daaih mbuo Iu-Mienh nor mv maaih. Dongh norm hoc nyei yie hiuv duqv waac nyei ziangh hoc, naaiv jiem naaiv, ih zanc mbuo jiem naaiv janx nyei jiem-limc jiem mbu'ndoqc nzaeng loz-haaix naaiv, norm hnoi nor ninh maaih naaiv jaax-zinh faaux taux naaiv 1 mbaatv naaic, naaiv 300, yiem yie hiuv naaic, yiem 300, 1 mbaatv 300 mingh lorz taux 400 nyei dorngx, 1 mbaatv. Nyaanh diuh, nyaanh diuh naaic, fanh buangv dangv 10 lungz naaic, ninh mbuo maaiz taux naaiv 100 yaac maaih, 120, haiz jaaix taux 150 mbaatv. Jiem maaih taux 300, 400. Norm ziangh hoc naaic mienh maaic gong daaih duqv gorngv mbaatv i mbaatv nyaanh hnangv. Norm lungh ndiev hnangv naaic. Mbuo hnamv gaax dongh norm lungh ndiev naaic jiem nyic faam baeqv naaic ih zanc aeqv, 2 waanc lengh. Dongh norm hoc beic waanc jaa naaic hungh hec camv nyei fai orqc, da'gengh mv maaih. Yiem naaic jiex liuz, ih zanc naaiv jiex daaih taux daaih mbuo mienh naaic, ih zanc norm lungh ndiev naaiv mbuo cuotv seix, cuotv seix daaih yaac hngongx, cuotv seix daaih yaac jomc. Naaic norm dorngx naaic mbuo cuotv mv zuqc ziangh hoc, cuotv mv zuqc nyei ninh nyei lungh ndiev. Ninh cuotv zuqc naaic deic-bung yaac mv gaengh njien-youh, guoqv zaangc yaac mv gaengh njien-youh. Dongh cuotv seix daaih gorngv, yie se gorngv taux nyei mbuo nyei ong-gux nyei jauv naaiv mbuo yaac mv hiuv aqv. Mbuo domh mienh maah, domh mienh naaiv mbuo hiuv duqv deix baav. Ninh cuotv zuqc daaih deic-bung jomc kouv gan naanh, deic-bung hngongx nyei ziangh hoc, cuotv daaih horqc dorngh yaac mv duqv bieqc. Naaiv douc waac nyei ga'naaiv, douc fienx ga'naaiv yaac mv maaih orqc, วิทยุ yaac mv maaih. Naaiv ไฟฟ้า orqc, dienx horv, dienx horv naaiv ไฟฟ้า naaiv yaac mv maaih, ไฟฟ้า yaac mv duqv nongc, วิทยุ yaac mv maaih, โทรทัศน์ TV yaac mv maaih, โทรศัพท์ yaac mv maaih. Dongh norm hoc naaic yie mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih โทรศัพท์ naaic yie mbuo mv hiuv oc. โทรศัพท์ naaic naaiv nqa'haav siang cuotv daaih gaengh lauh. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo gorngv mborqv finx nor, mborqv finx mingh nor mv hiuv duqv, yie mv baac mv nangc hiuv naaic mborqv finx naaic haaix nor mborqv. Ninh mbuo buatc nzaangc naaic, mbuo buatc naaic loz-hnoi nzaangc naaic zoux daaih duqv deix sunx naaic camv gorx daaih ninh mbuo mborqv finx. Mborqv finx gan naaic ndiouh mingh naaic, mingh yietc norm จังหวัด mingh lorz norm จังหวัด, yietc norm saengv mingh lorz norm saengv naaic mborqv finx mingh. Nor ninh mbuo mborqv benx naaiv, mborqv benx naaic deix mv zeiz nzaangc. Benx buoqv ga'naaiv daaih mbu'ziex norm sunx yaac benx haaix nyungc, mbu'ziex sunx benx haaix nyungc, benx hnangv norm benx naaic, benx naaic hnangv mbuo mbiuv mba'ngangv nor, mv zeiz gorngv maaih waac gorngv benx nzaangc naaic ninh mbuo ganh hoqc daaih, hoqc nyei mienh naaiv hiuv hnangv, mbuo mv zeiz hoqc daaih mienh mbuo mv hiuv duqv naaic. Naaic ninh cuotv deix lengc naaic benx haaix nyungc waac, cuotv deix lengc naaiv benx haaix nyungc, haaix diuc jauv, naaic ninh mbuo ganh hiuv hnangv. Loz-hnoi yie mbuo hiuv duqv waac, hiuv duqv gorngv ninh mbuo mborqv finx, mborqv finx mingh lorz. O, naaiv nqa'haav naaiv yie mv baac hlo aqv, benx domh mienh lorqc. Nor ninh mbuo maaih naaic hungh jaa, ninh mbuo hoqc baeng, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo hoqc baeng sorm-lopv zoux hnyungv mv bei. Ninh mbuo dorh bun mienh yangh jauv daaih maaih เกณฑ์ทหาร orqc, เกณฑ์ทหาร mborqv jaax nyungc naaic, buix nzoih congx, yie nzoih congx nzengc. Ninh mbuo maaih deix nor dorh cie ndaix daaih bungx, maaih deix yangh jauv daaih. Daaih saau naaiv lomh ndiev orqc, o, fatv buangv ndau lomh ndiev, mienh gamh nziex daic, zuqv nzoih lui-houx ben, buix nzoih congx, fatv buangv gengh dauh yie mbuo yiem jiex weic hopv deic-bung naaic. Ninh mbuo fai daaih ziex ziepc nyei. Nzunc hnoi naaiv ninh mbuo yiem gau, ga'naaiv nyanc nzengc naaiv, ninh mbuo mingh lorz dorngx ndau zorng haaix ndau njang mv maaih ndiangx camv wuov, ninh mbuo njang ninh zorqv mbietv njang daaih. Ninh mbuo zorqv naaic finx fapv jienv ndau wuov, ninh mbuo mborng jienv dongc zorqv finx fapv jienv naaic, yie naaic gorngv waac, gorngv waac mbuox ndiev gorn, dorh ga'naaiv nyanc daaih, ninh mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc. Ninh mbuo cie ndaix mbietv daaih. Ninh mbuo yiem jiex mbong naaic, ninh mbuo zorqv buov guaax douz nor, liuz an deix hungh, an deix ndau hungh, ndau yangh bu siqv naaic hungh naaic, an jienv naaiv zoux kang maaiz, buov jienv douz opv opv wuov. Cie ndaix naaic daaih njunh daaih njunh daaih, daaih ndaix jiex ndau m'nqorngv guaic aengx aiv huing mingh huing daaih, gunv huing gunv aiv, huing huing njiec aiv deix ninh mbuo bungx naaic, ninh mbuo nyei ga'naaiv naaic koi gaengh daaih bungx naaic ziangh mbuoqc nyei ga'naaiv ziex hlorpv hlo orqc. Bungx njiec daaih, daaih ndortv naaic ga'hlen naaic deix dorngx mingh, ninh mbuo fatv nyei, ninh mbuo buov douz ga'hlen naaic daaih, liuz ninh mbuo nzuonx mi'aqv. Nzuonx mi'aqv naaiv ninh mbuo cingx daaih deix janx-baeng aeqv, zorqv daaih koi daaih nyanc hopv ga'naaiv yiem nzoih naaic, aengx yiem mingh mbu'ziex hnoi mv jangx aqv. Liuz taux ziangh hoc ninh mbuo aengx daaih naaic, aengx bungx hlang njiec daaih zipv, zipv deix baeng, yietc nzunc faaux dauh, yietc nzunc faaux dauh, ninh mbuo cingx daaih mbietv naaic yie naaic guaic, bungx hlang njiec daaih zipv deix janx-baeng dorh nzuonx. Baeng baeng buangv cie nzuonx mingh aqv, dangh aengx daaih bienh nzuonx. Norm hoc lungh ndiev maiv cie jauv. Buatc ninh mbuo hnangv naaic zoux nor, hiuv duqv gorngv naaic maaih nyungc ga'naaiv naaic, gorngv waac haih mingh lorz duqv mienh naaic, gorngv mborqv dongh finx naaic dongh naaic aqv. Cuotv jang hiuv duqv gorngv mborqv dongh finx orqc. โทรศัพท์ naaic mbuo mv hiuv lorqc. Gaengh haiz jiex joux aac, โทรศัพท์. Yiem naaic daaih cingx daaih yietc nyungc gorngv goiv jienv daaih, nzoih mbuo mienh cingx daaih mv maaih ความรู้, mv maaih gorngv guai nyei jauv, cong-mengh jauv naaic maiv jauv daaih. Cuotv seix daaih ninh guai nyei mv baac mv buatc haaix nyungc naaic ninh mv haih mingh haaix ni. Ninh guai hnangv, ninh ganh guai wuov hnyouv hnangv, hiuv duqv gorngv zoux nyanc zoux hopv, haaix gorngv hoc zuangx mbiauh, haaix gorngv hoc japv mbiauh, haaix gorngv hoc gorngv zoux haaix nyungc naaic ninh hiuv duqv hnangv naaic hnangv. Mienh guai mienh hnangv naaic, haih sipv deix baav mienv nor haaix. Mienh guai mienh hnangv naaic hnangv. Mv hiuv duqv gorngv, o, naaiv ziouc dingc lungh ndiev naaiv, mienh nyei deic-bung yaac hnangv nor yiem hnangv nor nyanc, mbuo deic-bung yaac hnangv nor yiem hnangv nor nyanc, deix jauv ninh mv maaih, ninh mv buonc yietc nyungc. Hnangv dapv bieqc ndau wuov mbuoqc mingh, dapv jienv yietc norm mbuoqc, mienh gorngv zorqv lopc-miu dapv jienv ndau wuov mbuoqc nyetv jienv hnangv nor. Norm lungh ndiev naaic hnangv naaic, meih yaac mv hiuv duqv daaih mbuox yie, yie yaac mv hiuv duqv mbuox meih. Yietc norm laangz naaic, yangh jauv mingh i norm buo norm ziangh hoc mingh hnoi baav jauv-dingh naaic, maaih haaix nyungc daaih zuqc yangh jauv ganh mingh duqv mingh, mingh mv duqv daaih cingv mienh, ga'naanh nyungc, cingv gong cingv mienh mingh mbuox, mingh douc waac hnangv nor. Kungx yangh jauv mingh mbuox hnangv, maiv haaix nyungc tengx duqv mbuo. Njien-youh jauv mbuo daaih mv buatc aqv. Naaiv duqv naaic, ninh mbuo maengc nongx nyei, ninh mbuo zoux duqv liangx-ndeic nongx, maaic duqv nyaanh, tiuv benx nyaanh diuh, nyaanh norm daaih ninh mbuo biopv jienv ndau-ndiev, nyaanh maan nyaanh taepv biopv jienv ndau-ndiev. Se gorngv hiuv duqv mienh butv-zoih mienh, norm lungh ndiev daaih hnangv naaic. Haaix dauh gorngv maaih nyanc maaih hopv daaih, ninh ganh njien-youh hnangv, ninh mbuo yaac mv maaih gorngv nzie diqc dauh, gaav zaeqv bun diqc dauh tengx mienh. Maaih haaix nyungc gorngv lomh nzoih gapv qaqv daaih tengx norm lungh ndiev mv maaih พัฒนา luomh meiv luomh jai nyei jauv, dongh fiem dongh eix jauv naaic zoqc, zoqc njiec, mv camv aqv. Cingx daaih yiem naaic jiex daaih, cingx daaih haiz maaih mienh gorngv njiec mungv haih gorngv janx waac. Norm hoc lungh ndiev naaic, โรงพยาบาล naaic zungv mv gaengh haiz jiex aqv, mv hiuv. Haaix dauh se maaih jueiv maaih gu'nguaaz se daaih yiem mbong ganh yungz, lorz ndau laangz zong mienh, mienh gox, m'sieqv dorn gox deix, faah feix ziepc mienh, feix hmz ziepc mienh daaih tengx taenx wuov zoux ninh mbuo ih zanc gorngv หมอตำแย wuov, loz-hnoi mbuo nongc mienh ngauh-ngauv nyei bueix jienv biauv gen daaih, mienh daaih guei m'zuov jienv daaih, faaux ninh yungz cuotv daaih aqv, nongx aqv, mingh paaix hlauv, mingh pai hlauv, pai hlauv nyiemz daaih gaatv gu'nguaaz nyouz. Zorqv naaic suix nyatv wuov jiex nitv gu'nguaaz ga'sie bung ประมาณ naaiv ndaaux nyei norm mbu'ndoqv nyei dorngx. Ninh zorqv suix nyatv naaic, gorngv ninh mbuo nyatv zuqv, ih zanc ninh mbuo ganh hnamv daaih maah orqc, ninh mbuo nyatv zuqv zietc, nyatv zuqv zietc wuov dauh nor ninh haih hlo orqc. Nyatv mv zietc dauh mv hlo. Nyatv duqv zietc wuov dauh nor ninh mbuo nongc naaic hlauv, paaix naaic hlauv, naaic hlauv naaic ninh maaih qiex longx orqc, duqv ndongc haaix nyei hlang, ndongc haaix nyei camv. Ninh ga'sie nongc nzuqc naaic, gaatv liuz zungv nzuqc mv benx nongc la'hopv hnangv naaiv wuov nor, ninh mv nongc nzuqc gaatv. Mingh paaix naaic, pai naaic hlauv, hlauv nyiemz naaic pai daaih laic daaih orqc, daaih gaatv. Gaatv liuz nor, ninh mbuo nyatv duqv jiex zietc nor, ninh qiex longx, ninh bieqc mv taux naaic dauh gu'nguaaz nyei sin. Ninh mingh taux naaic suix, ninh mbuo nyatv naaic daic naaic mi'aqv. Nyatv mv zietc nor, ninh bieqc taux jiex gu'nguaaz sin mingh. Nor dauh gu'nguaaz naaic maaih deix buangv hlaax, maaih deix mv buangv hlaax orqc. Nzuonx hnoi ninh nyiemv ciou, gueih ciou, ciou ciou daic mi'aqv, ciou ciou daic mi'aqv. Naaic dongh norm dorngx ih zanc yie se daaih muangx naaiv, ih zanc jiex len daaih orqc, mangc naaiv ndie-sai gorngv nyei jauv hnangv nor, dongh norm dorngx aqv. Haaix dauh ninh mbuo nyatv duqv zietc wuov dauh nor hlo, nyatv mv zietc dauh ninh daaih mv hlo, benx บาดทะยัก. บาดทะยัก naaic yie gorngv naaic gaax ninh mbuo Yietc-Naam mienh muoz naaic, mbuo maaih gorngv siang kouv naaic, mbuo mv fioux nongx naaic ninh zuqc ga'naaiv la'hopv naaic ninh benx baengc daaih bun mbuo haih hoic maengc nyei naaic, naaic ninh mbuo heuc haaix nyungc nor. Dauh fun naaic ninh yiem ndau mungv, ndau wuov, mungv Laaix Saengv, ninh heuc Waanc Fuqv nor wuov. Dauh fun gorngv, O, naaic ninh mbuo nyei, mbuo mienh waac naaic heuc uix nor. Ninh gorngv, O, benx uix orqc. Yietv benx uix naaic se mv cing-nzengc nyei ga'naaiv. Benx o benx uix naaic mv cing-nzengc ga'naaiv bieqc mbuo sin. Ninh benx naaic, benx baengc haih zorqv mbuo nyei maengc. Naaic janx waac ninh gorngv บาดทะยัก, Janx-Taiv waac บาดทะยัก. Mbuo mienh benx uix nor, mienh waac naaic yie zungv mv hiuv. Naaic dauh fun gorngv mbuox yie naaic benx uix. O, nzunc hnoi yietv benx norm บาดทะยัก daaih nor, mv maaih dauh hlo aqv, daic nzengc aqv. Ih zanc mbuo se hiuv duqv hnangv nor. Loz-hnoi naaiv hnangv nor nor maaih mienh se daaih goux duqv nongx dongh naaic daaih goux mienh yungz gu'nguaaz dauh ninh bieqc hnyouv nor, dauh ninh goux duqv nongx nor, goux mbu'ziex dauh yaac hlo nyei. Ninh mbuo yietc dauh mienh sueih binc hnangv saeng-kuv nor, yungz taux nzengc. Maaih mienh maengc nongx mienh yungz taux buo dauh biei dauh mv yungz aqv. Loz-hnoi yaac mv maaih nyungc วางแผนครอบครัว orqc, nqaeqv gorngv bun ninh saa yaac mv maaih, nqaeqv jienv mv bun daaih yaac mv maaih orqc. Daaih sueih binc ninh hnangv ndau saeng-kuv nor, taux ninh yungz daaih yungz, taux ninh maaih daaih maaih. Maaih mienh maaih taux 11, 12 dauh, 13, 14 dauh fu'jueiv. Maaih deix hlo duqv maaih yietc buonc, maaih yietc buonc guangc. Maaih deix buo gouv hlo i gouv guangc yietc gouv. Maaih mienh maengc nongx nyei, hlo nzengc yaac maaih nyei. Zoqc jiex ziouv baav hnangv. Deix jauv naaic hnangv nor. Daaih maaih hlo daaih, daaih qunc-qunc nyei orqc, domh mienh daaih duqv nyanc deix, mv duqv nyanc deix, daaih buatc fu'jueiv duqv nyanc. Fu'jueiv ga'sie beuv, fu'jueiv mv ceuv, daaih domh mienh longx hnyouv aqv. Mbuo naaic nyanc camv deix zuqc deix, mbuo daaih oix zuqc diev bun mbuo fu'jueiv nyanc duqv beuv, nyanc duqv gorngv longx, mbuo daaih a'hneiv. Loz-hnoi naaiv hnangv nor daaih naaiv gengh kouv nyei. Ih zanc lungh ndiev taux daaih naaiv, buatc mienh njiec dongz zaangc mingh gorngv zoux saeng-eix, duqv doqc sou hlang, duqv buatc deic-bung lungh ndiev, cuotv mv deix วิทยุ daaih, jiex daaih aengx cuotv naaiv TV, jiex daaih gorngv cuotv naaiv กระแสเทป, เทป gorngv waac, jiex daaih aengx cuotv naaiv mv deix โทรศัพท์, ninh mbuo nyopv, nyopv wuov mborqv dongh finx wuov, โทรเลข naaic, yie zungv fiev jienv nyei nor, naaic ninh ปศ nyungc, jiez gorn daaih nongc, ปศ nyungc ninh mbuo nyopv เลข naaic, yie fiev nyei ih zanc duqv guangc haaix mv bei. Nzoih zorqv m'deix nyopv เลข nzengc mingh, ziouc cuotv naaiv โทรศัพท์. O, butv-zoih mienh duqv nongc hnangv, mienh jomc mienh ninh mbuo norm หมายเลข naaic จำกัด gorx daic mv guaih bun mienh oc. Maaih nyaah mienh maaiz norm เลข jorngv benx hnyangx i hnyangx cingx daaih duqv daaih ndiux jienv, haaix dauh buatc duqv norm ga'naaiv ndiux jienv nor, maaih nyaanh maiv nyaanh hiuv lorqc. Mbuo daaih gorngv naaic gengh zaangc horngh fu'jueiv mienh aqv hnangv nor. Butv-zoih mienh duqv nongc hnangv, mienh jomc mienh mv duqv nongc. Dangh daaih dauh Cuon, Cuon zoux naaiv yokv nyei ziangh hoc ninh mbuo ga'sie เปิด norm หมายเลข jangv daaih naaic, ndau aav dangh mienh nongc camv daaih nor, ปัญหา yaac aix faaux camv. Jueiv naaic ninh mbuo haih nongc hnangv, maiv lorz nyaanh, hoic zuqc mbuo domh mienh. Ninh mbuo haaix nyungc oix nongc aqv, ninh mbuo mv haih lorz nyaanh, domh mienh zuqc maaiz bun ninh mbuo nzengc nyaanh jienv mingh nor, ninh mbuo oix tengx gorngv baeqc fingx, manc-manc, manc-manc nqa'haav nongc nor, ninh mbuo ประหยัด norm dorngx, ninh mbuo tengx jienv. Nongc nyei mienh se maaih dorngx nongc, haih lorz nyaanh nyei mienh se duqv nongc. Dangh deix naaic Cuon nyei ziangh hoc jiex mingh dauh ทักษิณ faaux daaih cingx daaih benx นายก daaih เปิด norm หมายเลข jangv daaih orqc. เปิด bopv daaih hlo-hlo faix-faix buatc duqv nongc nzengc mi'aqv. Koi jangv daaih nor, mienh gengh buatc deic-bung lungh ndiev jangv ni, sic dauh njien-youh baengh orn nyei jauv ninh mbuo buatc jangv ni. O, nzuonx hnoi daaih mienh lorz zinh lorz nyaanh yaac lorz duqv buatc jauv mingh, lorz duqv buatc jauv nzuonx, gengh maaih zinh maaih nyaanh nor. Ih zanc norm hoc nor beiv taux gorngv mbuo Iu-Mienh naaic, mv zuqc gorngv beic waanc jaa naaic, domh butv-zoih mbuov orqc. Beic waanc jaa naaic maaih 100 waanc nyaanh nyei mienh naaic, ih zanc naaiv camv, camv aqv. Mienh zungv mv gaengh heuc gorngv butv-zoih mienh orqc. Ih zanc mbuo Iu-Mienh naaiv ninh maaih taux gorngv cien waanc jaa orqc. Waanc jaa nor maaih mv maaih mbuo mv hiuv, cien waanc jaa nor maaih camv aqv. Maaih camv dauh aqv. Liangv beic waanc jaa, saan beic waanc jaa mbuoqv naaiv camv haic. Hnangv nor, ih zanc lungh ndiev lorz nyanc lorz hopv mv zeiz hnangv loz-hnoi. Gorngv sou ninh mbuo yaac duqv doqc gaux, maaih cong-mengh lienh liz jauv daaih, ninh mbuo mangc duqv buatc jauv, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv mangc duqv go, mangc duqv jangv. Ih zanc cingx daaih gorngv njien-youh faaux daaih orqc. Wuov zanc 10 baav hnyangx wuov ndaangc hingv naaic, ninh mbuo gorngv โทรศัพท์ naaic mv lauh aqv. Mbuo gorngv waac mbuo buatc jienv mienh nyei hmien gorngv aqv. Zuqv nyungc lui yaac buatc aqv. Yie gorngv naaic nor, guaih gorngv daaih an jienv naaic hnangv, mv duqv maaih mv maaih orqc, gengh maaih mv baac zuqv haaix doic maaih hnangv, mv zeiz bun mbuo mv doic. Liemh zeih zinh naaic taux daaih, taux daaih nor ninh mbuo njien-youh nyei dorngx, njang-laangc nyei dorngx naaiv nongc lauh aqv. Yie mbuo naaiv ga'nortv dorngx orqc, mv maaih สัญญาณ. Wuov jiex zeix mienh gorngv mv maaih nziaaux nor wuov, mv maaih สัญญาณ mbuo yaac mv haih duqv nongc. Cingx daaih duqv nongc daaih yaac mv gaengh lauh. Jiex daaih gorngv maaih mienh hnangv nor njien-youh daaih, ninh mbuo zuotc Janx daaih gorngv loz-hnoi mienh jomc se laaix dorh dorn dorh jueiv jomc. Dorh duqv dorn-jueiv hlo nzoih daaih, domh mienh zungv daaih ndaam-seix jiex mi'aqv, 40 aqv. Mbuo nzunc hnoi naaiv ninh mv maaih ziangh hoc lorz nyanc aqv. Fu'jueiv hlo nzoih daaih ninh mbuo yaac gox mi'aqv, jomc. Mbuo hnamv daaih mba'zien nyei, maaih suonc nyei, daaih zien hnangv naaic. Yietc dauh fu'jueiv naaic mbuo kouv gorngv 4 hnyangx oc, 6 hnyangx cingx daaih fong deix. Ih sux ninh mbuo 2 hnyangx yungz dauh, 4 hnyangx yungz dauh, 3 hnyangx yungz dauh, m'nqorngv fih lomh fih lomh nyei naaic. Daaih nungx m'zing yaac nungx mv nqoi lui-houx, yaac mv maaih lui-houx zuqv, guaix zuqv deix daaih hlan hlan mbiev gau, mbiev daaih ih zanc fu'jueiv naaic gorngv mbiev mbiev naaic ninh mv hiuv lorqc. Nyanc lui-houx ninh mbuo yaac maiv hiuv. Cuotv jangx mbaaix oc, mbaaix mbuo zorqv suix daaih hliuv hliuv nyapc jienv, hliuv jienv naaic diuh suix nyei gorn naaic ninh aengx mbaaix oc. Mbaaix naaic ninh aengx dangx mi'aqv, aengx benx, aengx dangx mi'aqv, aengx aav aengx nqoi daaih. Nzunc hnoi nor mbiev yietc nzunc i nzunc naaic ninh latv nzengc mi'aqv nor, ninh mv yiem nor aengx lorz ganh kuaaiv, betv ganh deix lui ganh deix houx daaih. Maaih deix zungv dungx nyungc sic nyei, dungx nyungc sic naaic zungv mv maaih, lorz ganh nyungc sic daaih, daaih naapc jienv buang jienv norm paix, lunh huing jienv naaic ninh mbuo heuc mbiev oc, nyungc mbiev mbiev. Mbiev jienv ih hnoi ninh gorqv haaix dauh dangx aengx mbiev. O, mbiev gau naaic gu'kuotv naaic, i nzangc buo nzangc, i yiemc buo yiemc, biei yiemc. Ninh mbuo loc gorngv niaa, mbiev gau naaic gu'kuotv naaic nongc haav naaic mv hlo, haav mv hlo nor buonv mv bieqc niaa, ndopv daaix ndopv wuov hoz gau, lui-houx hnangv naaic mbiev daaih nongc. Norm lungh ndiev naaic kouv mv kouv hnangv nor, dorh dorn dorh jueiv hnangv nor, daaih laaix dorn-jueiv jomc daaih zien aqv. Nor ih zanc naaiv ninh mbuo zuotc Janx mungv zaangc daaih, maaih dauh i dauh aeqv, ninh mbuo mingh nqaeqv mi'aqv oc, nqaeqv gu'nguaaz mi'aqv. Liuz, fu'jueiv ninh mbuo domh mienh 20-30 lengh hnyangx, mv zuqc dorh fu'jueiv, fu'jueiv hlo nzengc aqv, mingh doqc sou nzengc. Ninh mbuo gorngv duqv lorz nyanc lorz hopv nyei lungh ndiev nyei ziangh hoc maaih 20 lengh hnyangx, 30 hnyangx, ziepc zangv cingx daaih buangv. Ninh maaih ziangh hoc lorz nyanc, maaih ziangh hoc ceix jaa-dingh jaa-ndiev hnangv nor. Cingx daaih ih zanc mienh aeqv, weic gauh naah jienv mingh oc, njien-youh jienv mingh aeqv, dongh norm dorngx. Maaih mienh naaic maengc nongx naaic ninh mbuo yungz i buo dauh hnangv mv yungz aqv. Naaic deix gengh maengc nongx naaic ninh mbuo se guaav buonc nzengc nor. Deix naaic ninh mbuo hnangv naaic maaih camv nyei, dongh yie mbuo mv baan mienh aengx faaux mingh wuov baan, yietc dauh yungz i dauh yaac maaih, buo dauh yaac maaih, mv maaih aqv. Deix yungz nduqc dauh hnangv mv maaih yaac maaih nyei. Gorngv guaav buonc nzengc nyei, mv hiuv aqv. Guaav buonc hnangv nor mv bei. Ih zanc naaiv ninh mbuo zuotc Janx daaih guaax faaux sin, ninh mbuo yaac mingh bun ndie-sai goux jienv mangc jienv, gorngv hlo biei biaa hlaax nyieqc, juqv hlaax nyieqc, ninh mbuo mingh mangc gaax benx dorn benx sieqv ninh mbuo yaac hiuv. Guaax henv nyei fai maiv henv ninh mbuo yaac hiuv. Bun ndie maa nyanc, goux jienv maa nyei sin, goux jienv dauh guaax nyei sin, maaih daaih taux 100% mi'aqv. Mv taux 100, 90%. Loz-hnoi naaic maaih maaih mbaang mi'aqv, maaih maaih mbaang mi'aqv, yungz daaih daic mi'aqv, yungz daic mi'aqv, naaic camv gorx. Ih zanc lungh ndiev naaic ninh mv maaih hnangv naaic. Maaih daaih, daaih duqv dorh duqv yungz aqv. Duqv yungz daaih yaac duqv dorh yaac daaih benx fu'jueiv aqv. Nor aengx maaih diuc, ninh mbuo haih maaih daaih nqaeqv jienv ih zanc lungh ndiev. Nqaeqv jienv mv bun maaih maac mv dauh, tov 3 hnyangx 4 hnyangx, ninh mbuo se bun maaih dauh. Maaih deix nqaeqv taux 18 hnyangx se daaih bun maaih. Nor dorh i dauh buo dauh mv kouv oc. Hnangv nor ninh mbuo wuov dauh hlo tengx duqv ganh aqv. Haih gorngv mingh nzaaux sin bieqc gorngv horngh naamh, haih gorngv goux ninh ganh nor, mbuo se daaih aengx maaih dauh naaic mbuo mv kouv ni, ninh maaih saa, maaih saa daaih mbuo yaac mv kouv hnangv nor. O, ih zanc aeqv, njien-youh ziex ziepc gouv loz-hnoi, guai yaac guai ziex ziepc gouv loz-hnoi. Ih zanc aeqv, gorngv hnangv nor maaih zinh maaih nyaanh daic, loz-hnoi maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh aeqv, maaiz maaz geh, geh lorh geh maaz. Ih zanc maaih zinh maaih nyaanh gorngv maaiz cie geh, mingh haaix mv zuqc caaiv ndau, maaiz cie geh. Loz-hnoi mingh yietc hnoi jauv-dingh, ih zanc mingh gorngv 20-30 buonv, 40-50 buonv taux mi'aqv. Maaih mienh gorngv mingh haaix ninh mbuo zungv nqemh dunc, aengx bieqc cie ndaix. Ziouh dingh yietc norm ziouh dingh leih ziex waanc leiz jauv, ninh mbuo daaih bieqc cie ndaix mingh hnoi mingh hitv taux mi'aqv. Ih zanc lungh ndiev naaic gengh haaix nyungc duqv buatc jangv, haaix nyungc duqv buatc camv. Jangx zuqc loz-hnoi mienh aeqv, cuotv zuqc ziangh hoc mv benx, cuotv zuqc hnyangx-daauh hngongx nyei hnyangx-daauh, jomc nyei hnyangx-daauh. Maaih ziex dorh mienh ziangh daaih baetc baetv mbiauz mbiauz, biorngh-ceiv nquanc nquanc, hnangv dongh zaangc mienh nor, ninh mbuo zoux taux domh jien, zoux taux gorngv zoux hlo nyei domh jien, maaih mengh maaih hoc nyei buonv-sin nyei mienh. Mv baac mv bei hnyouv ninh mbuo mienh aah, mv hiuv nyungc. Ziangh daaih ndongc haaix nzueic mbiaih mbiaih, maiv ziex hnyangx ziangh hoc nzengc aqv. Ninh daaih lorz mv buatc jauv mingh, ninh daaih jomc nyei. Ziex dorh fu'jueiv mienh yaac maiv haih benx fu'jueiv. Cuotv zuqc deic-bung hngongx nyei ziangh hoc, cuotv zuqc deic-bung jomc nyei ziangh hoc, daaih hnangv nor jomc. Ih zanc lungh ndiev cuotv daaih mienh gorngv faix nyei, yaac mv gaengh haih gorngv waac, fai jangx haih gorngv waac hnangv, ninh mbuo zungv haiz hiuv camv aqv. Mienh, ninh mbuo domh mienh njaaux ninh mbuo haaix nyungc yaac hiuv camv buatc camv. Ih zanc lungh ndiev gengh se njien-youh aqv, mbuo yaac daaih yietc zeiv jiez guaan mi'aqv, gox mi'aqv. Maaih ih zanc lungh ndiev orqc, พัฒนา njien-youh faaux daaih ceix duqv deic-bung, njien-youh ziex guoqv ziex baeqv norm guoqv jaa, norm-norm guoqv jaa maaih norm-norm nyei doz-leiz gorngv ceix ninh mbuo ziouc dingh lungh ndiev. Norm-norm nyei doz-leiz maaih ninh mbuo nyei doz-leiz gunv. Ih zanc aeqv, zaangc horngc mienh, zaangc horngc mienh yaac maaih camv, zong horngc mienh yaac maaih camv, maaih naaiv haac horngc mienh yaac maaih camv. Haac horngc aeqv, njiec daaih orqc, gorngv maaih ziex horngc gaang gaang daaih maaih nyei. Gorngv zaangc horngc nyei se daaih maaih yiemc maiv zaangc horngc, maaih yiemc zong horngc, maaih yiemc haac horngc, maaih yiemc maiv haac horngc njiec daaih yaac maaih nyei. Naaic mbuo mv dengv mengh mv dengv fingx, mv gorngv haaix dauh orqc, mbuo yaac mv gorngv haaix dauh benx haac horngc, mv benx haaix nyungc mbuo mv gorngv maah. Mbuo ganh gorqv-mienh mangc gorqv-mienh ganh hiuv. Maaih deix ninh mbuo jienh nyei mborqv mingh mv zuqc jauv, lorz mv buatc jauv zoux yaac jomc mingh yaac maaih. Ninh mbuo mv baac mv oix jomc. Maaih deix nor ninh mbuo yaac guai nyei, lorz nyanc lorz hopv aqc nyei jauv ninh mbuo yaac mv mingh. Ninh mbuo mingh wuov hec nyei jauv, mingh dorngc jauv yaac maaih. Maaih yiemc yaac gorngv mingh tau cang, tau cang waa kux orqc, buatc mienh njien-youh ziouc wuov mingh zorqv nongc, ziouc wuov mingh daix mienh bungx douz, mingh luv mienh nongc. Naaiv yiemc naaic, o, mv hiuv duqv dongh haaix horngc aqv. Yiemc naaic, ninh cuotv seix daaih ninh daaih hnamv jienv zoux waaic nyei jauv, longx nyei jauv ninh daaih mv buatc jiex, ninh daaih ceux jienv mingh ceux taux ninh nyei qiex dangx aqv. Yiemc naaic gamh nziex haaix norm guoqv, haaix norm guoqv-jaa yaac maaih. Mienh longx mienh, mienh waaic mienh, mbu'ndongx hoc mienh, fih hnangv nyei lingh mv go, haaix ndau yaac maaih, maaih camv maaih zoqc hnangv. Maiv nyungc gorngv, gorngv taux gorngv, ndo wuov gorngv deix a'nziaauc, a'nziaauc waac maaih mienh oc, a'loc gorngv waac daaih naaic gaax ong, ong meih haiz nyungc haih gorngv, gorngv nyungc gorngv nyungc gorngv a'nziaauc. Ninh mbuo naaic nyungc baav mbuo yaac haih dau, ninh mbuo nyungc baav mv haih dau, lorz mv buatc dau. Naaic mbuo mienh waac yaac maaih, maaih mienh oix zuotc mbuo mienh waac loz-hnoi zien waac hnangv nor. Maaih mienh yaac mv oix zuotc yaac maaih, se daaih, se daaih yiem mienh nyei hnyouv oix orqc, mbuo yaac mv gorngv oix zuotc deix yaac hnangv nor benx haaix nyungc mienh, mv oix zuotc deix benx haaix nyungc mienh mbuo daaih mv gorngv lorqc. Haaix nyungc yaac daaih haih lorz nyanc lorz hopv daaih weic gorngv mienh longx mienh aqv. Hnangv nor maaih mienh gorngv, longc auv daaih naaic, ninh mbuo fu'jueiv mv gaengh maaih, lomh nzoih gorngv 18 hnyangx longc jiex daaih naaic, ninh mbuo nzauh haic. Dieh hnoi auv maaih liuz fu'jueiv naaic, ninh mbuo benx ganh dauh auv, ninh mbuo mv oix longc. Ninh mbuo zorqv deix jauv daaih buih bieqc buih cuotv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mv maaih hnangv naaic lorqc. Meih auv naaic maaih gu'nguaaz yungz liuz gu'nguaaz daaih duqv dauh auv lorqc. Zeiz gorngv benx daaih ganh dauh auv mv benx. Daaih duqv dauh auv, ninh caux yungz duqv fu'jueiv, yungz duqv fu'jueiv daaih bun jienv mbuo naaic, ninh nyei dauh auv naaic, mbuo mangc ninh zungv gauh jaaix wuov loz wuov mi'aqv, gauh maaih jaax-zinh, mv gaengh maaih nyei ziangh hoc wuov mi'aqv. Mbuo hnamv gaax, mbuo mienh naaiv ninh guaih hnangv nor, longc daaih ninh haih yungz duqv fu'jueiv daaih, maa nyei hmien die hmien hnangv nor ninh haih hnangv naaic. Zeix tin deic zeix daaih naaic ninh hnangv nor. O, yietv yungz duqv fu'jueiv bun jienv mbuo nor, mbuo mangc daaih auv zungv maaih jaax-zinh hnangv nyei. Gorngv daaih yaac zitc zuiz zuqc ndau maaih mienh gorngv mv maaih saeng-yungz nyei mienh oc, se daaih mbuo yaac mv zeiz haaix dauh oix. Yiem mienh nyei ziangh hoc, yiem mienh nyei maengc zeiv cuotv, maaih deix i hmuangv, maaih dauh mv haih maaih, maaih dauh haih maaih nyei ninh yaac mv haih maaih. Oix zuqc i dauh zungv nziaamv peux duqv horpc ninh se haih maaih. Deix jauv naaic, se daaih haih maaih deix se daaih longx hnyouv, mv haih maaih deix yaac mingh hlorpv daaih yaac mbuo oix zuqc longx hnyouv. Daaih haih yungz mbuo, haih dorh mbuo, heuc mbuo zoux die zoux maa. Hnangv nor, mv gorngv mienh mv gorngv janx, mv haih maaih yaac daaih maaih nyei, maaih camv nyei. Haih maaih nyei se daaih longx hnyouv. Hnangv nor, norm dorngx naaic mbuox ninh mbuo mv gamh nziex, beiv yungz liuz mbuo yaac daaih duqv daaih auv mv zeiz, yungz liuz gu'nguaaz benx m'jangc dorn mv zeiz. Hnangv nor, mbuox ninh mbuo hnangv naaic. Maaih mienh tov daaih naaic gaax mbuo, mbuo mienh gox mienh naaic, ninh mbuo oix hiuv haic. Mienh gox mienh naaic ninh a'nziaauc jauv naaic, ninh mingh taux haaix jomc. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, o, norm dorngx naaic ong mv baac mv hiuv naaic, ong mv baac oix hiuv, ong mv baac oix hiuv gauh gox ong nyei mienh nyei mienh ninh mbuo mv mbuox mbuo. Haaix dauh yaac oix hiuv nyei lorqc, ninh mbuo mv mbuox mbuo. Hnangv nor, naaic yie gorngv mbuox mbuo, naaic ninh mbuo gorngv waac-zinc waac-zaanc yaac se zeiz, gorngv zingx dorng nyei waac yaac se zeiz lorqc. Haaix dauh yaac biaux mv ndutv deix jauv, mv maaih dauh sipv ndutv ndutv. Naaic ninh mienh gox mienh, mbuo se gorngv taux mbuo m'jangc dorn orqc, m'sieqv dorn mbuo mv nangc, mv zeiz mbuo sin mbuo mv nangc hiuv. M'jangc dorn naaic ninh gorngv hnyangx-jeiv hlang naaic ninh a'nziaauc jauv naaic, ninh zuqc njiec naaic ninh hnangv nor, ninh daic naaic hnangv nor daic. Ninh mv zeiz hnangv dienv, dienx tongh mbuo fei faah wuov, mv zeiz hnangv dienv daic oc. Ninh hnangv dienx tongh ndie daic. Yie mbuox mbuo hnangv naaiv mbuo bieqc hnyouv aqv. Dienv naaic ninh dangh njang nyei, dangh ninh maengh deix ninh daic mi'aqv orqc. Dienx tongh ndie naaic ninh zien guaax daic nongx naaic ninh longc ziangh hoc ndaauv nyei. Ninh manc-manc siqv, manc-manc siqv jienv njiec. Hnangv nor, mbuo mienh nyei buonv-sin nyei jauv-louc naaic hnangv nor, hnangv dienx tongh ndie daic, mv zeiz hnangv dienv daic. Mbuox mbuo mienh muoz-doic, maaih mienh haaix dauh yaac hiuv nyei lorqc. Ninh mbuo mienh jaaix mienh ninh mbuo mv gorngv naaiv mienh zinc waac, mienh zanc waac. Yie naaiv, yie duqv naaiv gox yie mv longc mengh dauh aqv. Hiuv duqv mienh oix muangx norm dorngx, oix hiuv diuh gouv camv nyei. Ninh mbuo mv kuv ziangh, dauh baav cuotv nzuih daaih naaic mbuo hnangv. Mv deix jauv naaic yie gorngv mbuox mbuo hnangv naaic, mbuo bieqc hnyouv aqv. Gorngv maaih mienh mingh taux haaix mbu'ziex hnyangx naaic ninh mv norm dorngx ninh mv maaih bouc. Gorngv gau maaih mienh aengx gorngv waac bieqc. Gorngv maaih hnyangx-jeiv mbu'ziex ziepc hnyangx naaic, m'deix jauv-louc aeqv, dorng nzengc. Naaic mv fih hnangv. Norm dorngx naaic yie gorngv beiv mbuox mbuo, mbuo duqv hiuv. Mbuo mienh nyei sin-pei naaic ziangh daaih, maaih mienh hlo, maaih mienh faix. Mbuo nyei mbungv-liuc maaih mienh hoz, maaih mienh bieqc. Mbuo nyei qaqv maaih mienh camv, maaih mienh zoqc. Deix jauv naaic ninh mv maaih bouc sou gorngv, o, 60 nzengc fai 70 nzengc fai 80 nzengc naaic, ninh mv fih hnangv. Mbuo beiv ndau mienh nyanc hnaangx wuov, mv dauh mienh naaic, jiepc zaangv buangv mv baac nyanc duqv buo yienv hnaangx. Mv dauh mienh aeqv, jiepc zaangv buangv nyanc duqv i yienv, mv dauh nyanc duqv yietc yienv. Maaih deix jiepc zaangv mv buangv mv baac nyanc duqv yienv i yienv naaic, ninh beiv taux hnangv nor. M'deix jauv naaic ninh beiv taux hnangv nor. M'sieqv dorn nor, muangx ninh mbuo gorngv daaih nor, ninh mbuo baac ndaangc m'jangc dorn. M'deix jauv naaic, m'deix jauv ninh mbuo baac ndaangc m'jangc dorn. M'jangc dorn aengx nqa'haav deix ninh mbuo. Janx-morc ndie-sai gorngv, mbuo mienh haaix nyungc mbuo buonv-sin naaic haaix nyungc haih waaic nyei. Mbuo nyei m'zing yaac haih mbuov, mba'biei haih baeqc, nyaah haih nquaqv, mbuo ndopv haih nyauc, haaix nyungc haih waaic nzengc. Aeqv, dongh norm m'jangc dorn naaic, dongh deix haih benx dorn-jueiv deix ga'naaiv naaic ninh mv haih waaic. Mbuo ndongc haaix gox yaac ninh longc auv lunx naaic ninh haih maaih gu'nguaaz nyei. Hnangv nor deix ga'naaiv ninh mv waaic, ninh mv haih waaic. Gorngv mbuo 70, 80 naaic, meih longc ndau mienh lunx mienh daaih nor, ninh haih maaih gu'nguaaz nyei, haih maaih fu'jueiv nyei. Aeqv, dongh naaic ninh waaic, waaic zuqc deix naaic ninh gox daaih nor, ninh maaih deix nyei fu'jueiv naaic, daaih hnangv ndau mbuo zuangx ga'naaiv zaih wuov, maiv mbiungc. Ninh nyei ziangh hoc jiex liuz, cun-ciou jiex liuz, mbuo zuangx zaih daaih, maiv mbiungc yungz nor, ninh benx wuov ga'naaiv nyienv mi'aqv. Nyienv mi'aqv ninh mv haih benx. Maaih deix ninh yungz daaih ninh yaac mv nangc haih hlo, yungz daaih yaac maaih mv nangc nzoih. Yungz daaih gorngv waaic fangx พิการ, ninh maaih hnangv nor, ninh mv สมบูรณ์. Ninh mbuo ndie-sai ninh mbuo gorngv daaih hnangv nor. M'sieqv dorn naaiv ninh nzengc nyei, m'sieqv dorn ninh maaih ziangh hoc nzengc daaih nzengc mi'aqv. Ninh mv haih maaih aqv, nongc nqox lunx ninh mv haih maaih aqv. Hnangv nor m'jangc dorn ninh maaih hnangv naaic. Muangx ninh mbuo ndie-sai gorngv daaih naaic, mbuo hnamv daaih zien aqv. M'sieqv dorn mv baac maaih nyei, maaih mienh gorngv, jang yie gorngv naaic, m'sieqv dorn a'nziaauc jauv naaic nzengc ndaangc m'jangc dorn. Mv baac maaih dauh baav mv nzengc ndaangc yaac maaih nyei. Mv fih hnangv, mbuo mienh nziaauc saqv mv fih hnangv. Gorngv deix nziaauc waac, gorngv deix waac-zaanc waac-zitc, gorngv daaih bun gorngv mienh muoz-doic oix muangx se muangx, mv muangx yaac mv benx haaix nyungc. Se jiex daaih se daaih aengx gorngv taux deix mbuo mienh naaiv, haaix zanc gorngv mv zeiz nzunc yie gorngv nyei orqc. Mbuo mienh naaiv banh oix zuqc jangx jienv zoux nongx, butv zoih butv zieqv naaic oix zuqc nongx maengc, nongx ziangh hoc. Ziangh hoc mingh duqv zuqc jauv, mingh duqv yiem duqv zuqc deic-bung, zuotc duqv nyungc zeiv, zuotc duqv wuov nongx nyei nor, mbuo haih duqv nongx mi'aqv. Zuotc mv zuqc wuov mv benx nyei, ninh mbuo daaih duqv mv benx. Hnangv nor beiv taux mv dauh mienh, ninh mingh zuangx ga'naaiv, zuangx haaix nyungc, zuangx zoux biouv zoux suonx ninh butv zoih. Mbuo gan jienv ninh zoux, maaih mienh se daaih aengx hnangv ninh nor nongx. Maaih mienh nor yaac buatc ninh mbuo butv zoih nor mingh muangx fienx, o, ninh mbuo zoux wuov hungh hec nyei saeng-eix, hungh hec butv zoih nyei saeng-eix, ninh mbuo aengx gan nyungc. Mienh aengx mingh ndaangc nyei, njien-youh mi'aqv, mbuo nqa'haav gan mingh aqv, nqa'haav yaac aengx zungv cuotv nqaiv aqv, mbuo se gan nqa'haav mingh aqv, mbuo aengx kouv mi'aqv. Naaic mbuo mingh maiv zuqc ziangh hoc hnangv nor. Mingh mv zuqc จังหวะ, mingh mv zuqc ziangh hoc, mingh mv zuqc gorngv, gan mv zuqc wuov horpc nyei mienh hnangv nor. Mbuo mienh gorngv maengc mv benx naaiv gengh jomc naaic, yie mv nangc sienx mbu'ziex. Daaih yiem norm ziangh hoc mingh gan duqv zuqc mienh, zuotc duqv zuqc mienh, yiem duqv zuqc dorngx, yiem zuqc gorngv deix dorngx maaih mienh gorngv haih lorz nyanc lorz hopv mienh camv, mbuo yaac haih maaih dorngx zuotc nyungc, haih mangc nyungc. Se butv zoih butv zieqv jauv se daaih hnangv nor. Yiem deix maengc, yiem deix ziangh hoc, yiem deix deic-bung, yiem laamz dorngx, yietc dorngx cuotv deix. Maaih naaiv mbuo zoux nongx jauv mv duqv zoux waaic, jomc maaih mbuo yaac zoux duqv nyei. Norm dorngx naaic mbuo zuqc hnamv nongx daaih, zoux nongx nyei jauv. Nziex meih maaiz duqv lui-houx daaih, yietc qutv lui-houx naaic maaih nyaanh cin ziex cin orqc. Haaix zanc ninh mbuo houx naaic กางเกงยีน naaic, haiz gorngv maaih taux, yie mv baac hiuv mv nzengc lorqc, yie haiz hiuv duqv gorngv maaih taux biei biaa cin naaic, yie zungv daaih mv hiuv. Mbuo mienh lui-houx se gorngv laaix mbenc aqc. M'sieqv dorn nyei houx naaic jaaix taux nyaanh waanc orqc. Dongh haaix nzueic maaiz nyaanh waanc ninh yaac haih loz, ninh maaih ziangh hoc haih huv. Maaiz duqv cie, mv gorngv cie รถเบนซ์ haaix nyungc, dongh haaix nzueic ninh yaac haih loz, haih jiex nzingx, haih huv. Haaix nyungc ninh yaac haih waaic nyei. Yaac dongh mbuo zoux nongx norm ga'naaiv mv haih waaic. Mbuo zoux duqv nongx daaih, haaix dauh yaac buatc, haaix dauh yaac gorngv mienh nongx mienh, haaix dauh yaac ceng mbuo mienh nongx mienh aqc jiex lungh ndiev. Norm dorngx naaic, haaix dauh haih zoux duqv faaux daaih nor, maiv jiex haaix aqv. Norm mengh dauh naaic, norm jauv naaic mv waaic aqv. Ndortv wuom yaac mv torngx mbuo nyei, ndortv douz yaac mv zieqc mbuo nyei. Ninh daaih, baac meih gorngv nongx jienv mingh, mv dungx gorngv goiv hnyouv daaih aengx zoux waaic naaic, ninh daaih nongx jiex lungh ndiev maiv nyungc ndongc naaic nongx, mv haih waaic, mv haih huv, mv haih loz aqv. Norm nongx nyei jauv, norm en-zingh, zingh nyeic naaic, hnoi maaih dauh fun nor naaic gaax yie น้ำใจ naaic, mbuo mienh waac dongh haaix joux naaic. Yie gorngv yie baac mv hiuv, ong haaix gox mv baac mv hiuv. น้ำใจ naaic, dongh mienh gorngv en-zingh norm dorngx mv bei hnangv mbuox ninh, meih zoux nongx bun yie, yie zoux nongx bun meih, meih maaih nyanc bun yie nyanc, yie maaih bun meih nyanc, meih hnamv yie hnamv meih naaic, nyungc naaic mienh gorngv en-zingh. Lomh nzoih maaih en-zingh nyei mienh, nziex dongh joux yaac mv bei, fatv deix bung ndau mv bei. Gorngv mbuox ninh, ong naaiv daaih hiuv duqv hnangv naaic, hnangv mv duqv zeiz mv zeiz. Se daaih juangc deic-bung juangc laangz, se daaih lomh nzoih gorngv, Maaih haaix nyungc meih mbuox yie mbuox meih, mv hiuv se meih naaic yie naaic meih. Gorngv ih zanc lungh ndiev naaic, nqaeqv ziux nqaeqv fouv yaac lorz duqv buatc, yaac bangc duqv taux nyei. Bangc mv duqv camv yaac mangc bangc duqv zoqc. Ih zanc norm lungh ndiev naaiv, yiem naaiv oc, mingh caux huaav Meiv Guoqv gorngv waac, ih zanc gorngv ih zanc duqv, maaih haaix nyungc ih zanc mbuox ninh mbuo ih zanc hiuv, ninh mbuo maaih haaix nyungc longx nyei jauv ih zanc mbuox mbuo ih zanc hiuv. Bangc duqv zuqc naaic hnangv nor. Mv duqv daaih gorngv, beiv taux mbuo maaih yinh maaih wuic gorngv maaih, gorngv maaih mienh nzuonx seix zoux haaix nyungc, mbuo nyei domh mienh haaix nyungc nzuonx seix naaic, ndongc haaix go mv baac ninh mbuo oix tengx naaic ninh mbuo tengx duqv nyei. Ninh mbuo oix tengx ninh mbuo tengx duqv nyei, buoz-zaux daaih mv taux, ninh mbuo maaih hnyouv, ninh mbuo hnyouv tengx duqv taux. Hnangv nor, maiv nyungc tengx baeqc waac gorngv taux, mbuo yaac zuqc laengz zingh. Loz-hnoi naaic, yietc norm laangz caux yietc norm laangz naaic leih gorngv 18 lo jauv, 20 lo jauv naaic, mienh zungv zoux baac guangc mienh nduoh doic zungv mv hiuv. Hnangv nor, ih zanc mv zeiz hnangv nor. Ndau wuov se maaih norm ga'naaiv douc waac se dauh dauh hnamv nongx. Douc waac se douc nongx nyei waac, gorngv maiv nzueic nyei waac, mv cing-nzengc nyei waac naaic, douc daaih benx win benx waav, nyungc mbuo mv duqv douc, mv dungx gorngv. Douc daaih yaac tengx duqv mbuo haih benx win benx wangv. Hnangv nor, gorngv daaih maaih, gorngv haaix dauh yaac oix hiuv, hiuv daaih yaac bangc zuqc zuqc nyei waac. Korv i, meih mbuox yie, mbuox meih. Hnangv nor, yie daaih ziex nzunc loc gorngv, meih yaac zuqc sienx yie, zuqc sienx meih. Mv duqv gungh-baeqc. Gungh-baeqc daaih naaiv mbuo daaih haiz domh mienh gorngv naaic se zien nyei fai jaav. Gorngv oix sienx yaac gamh nziex mv zien, yaac gau wuov ninh daaih gorngv waac mv zien. Gorngv mv sienx yaac gamh nziex zien nyei. Hnangv nor naaic, zoux bun mbuo hnamv camv mi'aqv. Gorngv mv sienx yaac aav dangh gengh maaih nyei, gorngv sienx aav dangh aqc gorn mv maaih. Hnangv nor, se zoux nongx nyei jauv, haaix dauh yaac zoux duqv nyei. Mv zuqc oix zuqc maaih zinh maaih nyaanh. Hnangv nor, beiv taux ndau mienh, juangc laangz mienh, mienh maaih haaix nyungc naaic, mbuo haih tengx, haih tengx. Loz-hnoi mienh gorngv nyei, haih mingh tengx duqv haaix nyungc haih tengx haaix nyungc. Haaix nyungc yaac mv haih tengx se gengh ninh mbuo buov guaax douz naaiv. Buov guaax douz yaac weic mbuo tengx mi'aqv. Norm diuh gouv naaic hnangv naaic mbuo mienh nyei jauv. Hnangv nor se lorz mv buatc jauv gorngv duqv deix loz-waac paan faaux paan njiec. Hnangv nor se gorngv deix hnangv nor daaih, gorngv bun deic-bung gorx-youz, mienh mienh muoz muoz, gorngv yietv cien nyeic ceqv, mv gorngv hlo mv gorngv faix, se daaih bun ninh yiem naaiv baengc zingh bun ninh go jienv mingh, heng jienv mingh, bun mbuo gorngv maaih maengc ziangh nyei mienh yiem lungh ndiev se bun ninh gorngv hnoi-hnoi gorngv hlo jienv faaux, hlang jienv faaux, zoux haaix nyungc duqv haaix nyungc, zoux cun zoux mouc, zoux liangx zoux ndeic, bun ninh gorngv maaih leic, zoux saeng-eix, bieqc ziou cuotv nquenc zoux saeng-eix, bun ninh gorngv zoux haaix nyungc aqv, gorngv yietc norm buonv aeqv, zornc duqv ziex baeqv leic bun mbuo mienh muoz doic. Hnangv nor, gorngv mingh haaix bung yaac mingh duqv taux ziou aeqv, nzuonx duqv taux fouv, mingh duqv taux hiaang aeqv, nzuonx duqv taux oqv, mingh yaac maaih njang fingx ziux, nzuonx yaac maaih njang wangc songv nzie. Yie loc gorngv, domh mienh naaiv maaih mbuo nyei fingx ziux mbuo, goux mbuo. Fu'jueiv maaih biangh mienv goux, fu'jueiv faix naaic ninh maaih biangh mienv goux. Cuotv liuz biangh mienv naaic, maaih fingx mienv goux. Gorngv taux fingx mienv naaic, norm dorngx naaic yie ziouc mv hiuv aac, zuotc mv duqv gorngv naaic. Fingx naaic maaih mbuo nyei, ndau wuov mbuo nyei buonv-maengc fingx wuov nyungc ganh nyungc orqc. Dongh naaiv la'guaih hiuang fingx naaiv ninh maaih naaiv nduoh norm fingx. Gorngv yiqc, ninh mbuo nyei mbuox ninh mbuo heuc yauh fingx wuov fingx naaic. Ninh mbuo gorngv daaih maaih yietv maaih nyeic orqc, yie ziouc zuotc mv nangc duqv gorngv aqv. Ih yauh, ih yauh leiz huoh, san horh daau, sux saah gongx, sux saah gongx, uv zic sin luc, luc, nyienh zunh, cic gorqv-giv norm deix hnangv norm beiv lorqc. Aeqv, deix fingx naaic mbuo yietc hnyangx buangh yietc norm, yietc hnyangx buangh yietc norm. Maaih nduoh norm fingx, maaih nduoh norm fingx naaic, norm fingx naaic maaih nyungc ga'naaiv ninh gorngv heuc fingx naaic, fingx mienv. Hnangv deix ndau gu'nguaaic wuov nduang ndaau haaix nyungc wuov orqc, ih hnyangx naaiv norm nduang ndaau ziux zuqc mbuo zoux haaix nyungc mingh haaix bung yaac nongx. Norm nduang ndaau naaiv ziux zuqc mbuo daaih ih hnyangx naaic kungx butv baengc hnangv, zoux duqv nyaanh naaic kungx ndortv hnangv, hnangv nor naaic. Ninh gorngv fing naaic hnangv nor. Maaih dauh mienv maaih nyungc ga'naaiv naaic hnangv nor. Yie mv haih baeng mv benx bun mbuo fu'jueiv bieqc hnyouv oc, mbuo วัยรุ่น fu'jueiv naaic bieqc hnyouv naaic. Ninh mbuo gorngv fing naaic hnangv nor. Aeqv, nyungc fing naaic ninh mingh biaux jienv mingh oc. Ninh mv zeiz gorngv mbuo maaih daaih yietc liuz yie wuov, mv zeiz. Nyungc fing naaic, meih maaih naaiv 25 hnyangx naaiv ninh ganh norm fing, 26 ninh ganh norm, 27 ninh ganh norm. Nzuonx naaic ninh maaih nongx maaih ciouv. Maaih naaic nduoh norm naaic maaih buo norm nongx hnangv, maaih naaiv juqv norm ciouv hnangv nor. Liuz mbuo cin daaih ninh mbuo tong-sou ninh mbuo cuotv nzaangc daaih mbuox, haaix norm fing ziux zuqc yaac daaih mv nangc yaauc. Dongh deix fing naaic daaih mv nangc nzueic ziux jienv mbuo. Ninh maaih mbuox ziangx mbuo nyei oc. Mv norm mbuo duqv 25 hnyangx nor, dongh mv norm yau fing ziux zuqc mbuo nor, o, mbuo oix zuqc taux gorngv haaix norm hlaax. Mbuo mienh waac se gorngv zih hlaax, nyeic hlaax, faam hlaax, feix hlaax, hmz hlaax, luoqc hlaax, cietv hlaax, betv hlaax, juov hlaax, 10 hlaax, 11, 12 hlaax oc. Janx nyei ninh maaih เดือน หนึ่ง เดือนสอง deix yaac yietc nyungc. Aengx maaih ninh mbuo เดือนมกรา, เดือนมกรา กุมภา lo haaix, deix naaic ninh aengx maaih naaic 12 norm. Liuz nzunc hnoi nor, mv norm yau fing, ih hnyangx naaiv 25 norm yau fing ziux zuqc mbuo nor, oix zuqc gec naaiv mingh mba'hnoi ndortv fai mba'hnoi cuotv fai mingh haaix bung mv benx. Ninh la'mbuqc jienv, ninh mbuox jienv nyei. Haaix norm hlaax mingh haaix bung mv yaauc, mbuo zuqc mv duqv mingh haaix. Mingh nor haih ndortv zinh ndortv nyaanh, haih maaih lamh mun. Ninh maaih la'mbuqc jienv ชัดเจน nyei. Ninh maaih norm fing naaic hnangv nor. Mbuo oix zuqc bunh jaiv. Bunh jaiv naaic yie mv haih. Ninh mbuo gorngv zuqc fungx nor, zuqc fungx fing nor, ninh maaih sou mbuox jienv nyei oc. Meih naaiv 25 hnyangx buangh norm fing nor, taux haaix norm hlaax haaix norm hnoi wuov fungx, norm fing aeqv, duqv lapv aqv. Ninh yiem taux mbuo hiuv nyei ziangh hoc aqv. Ninh longc mbu'ziex norm dienv kaaix, mbu'ziex norm dang oc, ninh gorngv jienv nyei. Liuz aeqv, mbuo fungx, fungx mingh zorqv nyaanh hnyouv bun jienv norm fing, ninh mv caux mbuo, ninh mv gan mbuo waaic nyei ga'naaiv, ninh gan mingh bung mi'aqv. Mbuo lorz haaix nyungc duqv, horpc oix zuqc ndortv nyaanh ninh yaac duqv nyei, horpc oix zuqc butv baengc ninh yaac nongx nyei hnangv nor. Nyungc fing naaic hnangv nor, yietc hnyangx faaux yietc hnyangx njiec naaiv, yie mv baac mv haih fungx, mv haih zoux. Yie buatc sou nyei, buatc sou yie mangc daaih hnangv nor. Nyungc fing hnangv naaic, mbuo buonv-maengc fing naaic, buonv-maengc fing naaic maaih siec norm. Gorngv da'yietv weic ทำลอง, da'nyeic weic yie muonh por guonx fing deix naaic, mbuo cuotv seix daaih hnyangx-daauh buangh naaic, hnyangx-daauh buangh daaih, mbuo daaih buangh zuqc haaix norm daaih yietc liuz yie wuov norm fing naaic. Norm fing naaic nor, ninh haih tengx duqv mbuo hnangv norm mv hiuv aqv. Daaih dongh tengx mbuo gorngv mbuo mingh haaix yaac maaih fing ziux mbuo daaih dongh norm aqv, mbuo buonv-maengc fing dongh norm aqv. Duqv jai gorngv wuov juov lorngh fing wuov nduoh norm wuov nyungc aqv, yietc hnyangx ganh nyungc, yietc hnyangx ganh nyungc. Zoux bun mbuo nyei, mbuo nyei สุขภาพ เปลี่ยนแปลง, yietc hnyangx hnangv naaiv, yietc hnyangx hnangv wuov naaic, dongh norm ga'naaiv buangh zuqc mbuo mv horpc hnangv nor. Yie se gorngv dien bun mbuo fu'jueiv muangx. Naaic se maiv zeiz gorngv oix zuqc zoux aqc nyei ga'naaiv lorqc naaic. Ninh mbuo fungx mv baac mbuo hnamv daaih maiv aqc. Mbuo ganh haiz maiv ziangh hoc zoux hnangv. Mv norm hnyangx mbuo 25 jomc aqv, yietv dapv bieqc 26 nor mbuo aengx zoux aqv. 26 jomc bieqc 27 mbuo aengx mangc gaax aengx buangh zuqc haaix norm fing. Ninh aengx mbuox mbuo gorngv haaix norm hlaax mingh haaix ndau mv duqv, mingh haaix bung titv niex titv daaih titv haaix ndau mv duqv, mbuo zuqc ei ninh. Mbuo yaac fungx liuz nor, zoux haaix nyungc duqv haaix nyungc, hnamv haaix nyungc duqv haaix nyungc. Naaiv nzaangc ninh hnangv naaic mbuox mbuo hnangv nor. Gorngv deix bun guaav fun guaav faqv mbuo muangx. Benx nongc se daaih nongc oc, mv benx nongc se daaih ong haih mangc nyei fing naaic. Mbuo ih hnyangx naaic haaix nyungc fing ziux zuqc, haaix norm hlaax mingh haaix bung mv duqv, mingh haaix bung mv yaauc, haaix norm hlaax mingh zoux haaix nyungc mv yaauc, zuqc haaix norm hlaax zuqc faix fim, haih maaih gorngv คดีความ, maaih เจ็บไข้ได้ป่วย bun mbuo. Naaic ong haih mangc nyei. Fai mbuo hiuv duqv mbuo nyei mbu'ziex hnyangx naaic gorngv mbuox ong, ong haih mangc nyei. Ong mv haih fungx, ong mv haih fungx, mv haih tengx mienh zoux. Norm dorngx yie gorngv zaqc mbuox mbuo hnangv nor. Maaih mienh haih nyei lorqc, ong mv haih hnangv. Maaih mienh haih nyei. Hnangv nor se gorngv deix mbuoqc naaiv ndaangc, yaac gorngv deix ndaauv dien aqv. Se dieh hnoi aengx hnamv cuotv haaix nyungc, mienh muoz doic, guaav fun guaav faqv oc, haaix dauh haiz ong gorngv liuz nor, mbuo haiz korng-jai haaix nyungc, dongh ong gorngv paanc daaih mv deix jauv, mbuo hiuv mv nangc nzengc nor, ຍິນດີ, mbuo aengx ໂທ daaih naaic ong, ong hiuv nyei dorngx. Norm hoc ong gox daaih, ຍິນດີ ທຸກຢ່າງ oix buatc puix, gorngv ong nyei maaih guai nyei jauv, maaih mbu'ziex ong, ong mv, ndo wuov, janx waac gorngv mv hmuangx oc, mbuo mienh waac gorngv mbuo mv nzaeng aqv. Mbuo nyei longx nyei jauv naaic mbuo mv nzaeng aqv. Mbuo maaih mbu'ziex bun nzengc mbuo nyei guaav fun guaav faqv. Mienh naaic taux mbuo hiuv nyei dorngx mbuo mbuox nzengc, mbuo mv liouh aqv. Liouh daaih zoux mv cuotv nyungc. Mbuo bun ninh mbuo fun-faqv dorh mingh nqa'haav hingv nongc, liuh ndaauv mingh, ninh mbuo nongc lauh mingh. Mbuo hanc nziex maaih deix mbuo nyei gong-daqv oc. Hnangv nor, ong nor, ndo wuov, gorngv maaih nyungc ga'naaiv naaic ong hiuv nyei, mienh naaic yie mv bingx yie mv mbuox, gamh nziex mienh hiuv daaih, mienh gauh guai mbuo naaic, deix jauv naaic ong ziangx mv maaih. Hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex mbuox nzengc mienh mingh, mienh aengx mingh lorz diuh bung, aengx lorz duqv diuh dauh, aengx gauh hiuv ong, aengx hiuv duqv gauh camv naaic, ong yaac aengx longx hnyouv bun ninh mbuo. Oix bun gorngv guaav fun guaav faqv yiem naaiv mingh njien-youh jienv mingh, guai jienv mingh, butv zoih jienv mingh, longx aqv. Hnangv nor oc. Gorngv daaih camv daaih yaac duqv deix waac paan mingh puqv nzuonx. Hnangv nor, laengz zingh camv gorngv domh nzoih gorngv yiem haaix norm guoqv, da'faanh fingx mbuo Iu-Mienh, Iu-Mienh se mbaih nduqc norm Iu hnangv, nduqc norm nzaangc hnangv, David nduqc norm Iu hnangv. Dauh dauh baengh orn, dauh dauh maaih fuqv maaih loqc, dauh dauh gorngv maaih jaa maaih dorngx, maaih naamh maaih nyouz, maaih zinh maaih nyaanh, maaih maengc ndaauv mingh, dauh dauh gorngv baengh orn longx aqv. Hnangv nor, laengz zingh oc, mienh gox mienh. Gorngv deix mungh longx waac, gorngv maaih deix benx longc, maaih deix mv benx longc, mv hiuv, yietc zungv benx longc, mv benx mv hiuv. Hnangv nor mbuo naaiv.